En el vasto escenario del cosmos, donde los planetas trazan sus rutas milenarias y el Sol, soberano de la luz, irradia su poder eterno, Leo se alza como una figura que encarna la fuerza, la nobleza y la pasión de la vida. Su esencia arde con la intensidad del fuego fijo, un fuego que no se consume rápidamente, sino que permanece estable, profundo y constante, como una llama que ha sido encendida para iluminar y guiar. La felicidad total para este signo no es un regalo que se encuentre en la quietud ni en la pasividad, sino una conquista que requiere armonizar su majestuosidad interior con la realidad que le rodea, para que su brillo no sea solo un destello efímero, sino un sol perpetuo en su propio firmamento. La primera llave que abre el portal hacia esa felicidad radica en la autenticidad. Leo solo puede ser verdaderamente feliz cuando vive desde su verdad más pura, sin disfrazar su esencia para encajar en moldes ajenos. La naturaleza leonina está hecha para expresarse con intensidad, para mostrar su corazón sin miedo y para vivir cada momento como si fuera una obra de arte que merece ser contemplada. Negarse a esa expresión genuina sería como ocultar el sol detrás de nubes impuestas, algo que su alma no tolera. Cuando Leo se permite brillar desde su centro, sin pedir permiso, el universo mismo parece abrir caminos para que ese brillo sea visto y celebrado. La segunda clave es el equilibrio entre dar y recibir. El corazón de Leo es inmenso, generoso por naturaleza, siempre dispuesto a entregar tiempo, energía y amor a quienes aprecia. Sin embargo, para alcanzar la plenitud no basta con dar, es necesario aprender a recibir con la misma gracia. El león que solo entrega puede agotarse, y su luz, aunque poderosa, puede menguar si no se nutre de afecto, apoyo y reconocimiento. Reconocer que aceptar amor, cuidado y gratitud de los demás no es debilidad, sino una forma de mantener vivo su fuego, es un acto de sabiduría que lo eleva. Otro pilar esencial es el propósito. Leo necesita sentirse protagonista de su propia historia, no como un capricho egoísta, sino como un llamado profundo de su espíritu. Cuando su vida está alineada con un propósito que enciende su pasión, cada desafío se convierte en una oportunidad de grandeza. No importa si ese propósito está en el arte, en liderar una causa, en inspirar a otros o en construir algo duradero, lo crucial es que sienta que su existencia deja una huella y que su luz está destinada a guiar o transformar. Un Leo sin propósito es como un sol sin amanecer, pero uno que lo ha encontrado se convierte en una fuerza imparable. La conexión con la alegría es otra de las llaves doradas. Leo es un signo regido por el sol, y su alma se recarga con experiencias que despiertan la risa, el gozo y la diversión. No se trata solo de grandes celebraciones, sino de encontrar chispa incluso en lo cotidiano, de rodearse de personas que le hagan vibrar, de espacios donde pueda sentirse libre y ligero. La felicidad total para Leo no es solo alcanzar metas, sino saborear cada instante con la misma intensidad con la que vive sus sueños más grandes. La fortaleza emocional también es un componente vital. La sensibilidad leonina, aunque a veces oculta tras su porte imponente, es profunda. Las heridas del orgullo o las traiciones pueden dejar marcas, pero cuando Leo aprende a transformar el dolor en lecciones y a usar cada caída como trampolín, se convierte en un ser aún más sabio y poderoso. La resiliencia no solo preserva su luz, sino que la intensifica, porque ha pasado por la oscuridad y ha decidido seguir brillando. La felicidad plena para Leo se completa con la independencia del alma. Aunque su naturaleza es sociable y disfruta del calor humano, necesita momentos para escucharse a sí mismo, para reconectar con su esencia sin influencias externas. Es en esos instantes de introspección donde reafirma quién es y hacia dónde va, como un león que, tras recorrer su reino, se recuesta a observar el horizonte y a sentir el latido de la tierra bajo sus patas. Finalmente, el amor propio es el cimiento que sostiene todas las demás llaves. Amarse sin reservas, sin condicionar ese amor a la aprobación ajena, es el verdadero acto de coronarse rey o reina de su propia vida. Cuando Leo reconoce que su valor no depende de lo que el mundo le otorgue, sino de lo que él mismo se concede, entonces su felicidad se vuelve indestructible. Desde ese lugar, todo lo que llega es un regalo y no una necesidad desesperada. Así, bajo la mirada eterna de las estrellas, Leo encuentra que la felicidad total no es un destino fijo, sino un viaje luminoso que recorre cada día, con el corazón encendido y la frente en alto, sabiendo que su brillo no compite, sino que inspira, y que su vida, vivida con pasión, autenticidad y amor, es en sí misma una obra maestra del universo. En la senda que conduce a la plenitud de Leo hay territorios que no siempre se nombran, pero que resultan fundamentales para que su reinado interior sea sólido y eterno.
El fuego que arde en su espíritu no solo necesita el combustible de los logros y el reconocimiento, sino también la serenidad de una base estable que sostenga su grandeza. Cuando la vida le enseña a cultivar la paciencia, a no apresurar los tiempos y a confiar en que todo se despliega en el momento justo, descubre que su fuerza no está solo en la acción fulminante, sino en la constancia que le permite sostener su luz incluso en los periodos en los que el viento parece soplar en contra. La paciencia para Leo no es pasividad, sino la inteligencia de un soberano que sabe cuándo rugir y cuándo observar. En el corazón de su destino también habita la importancia de las raíces. El león que conoce de dónde viene y honra sus orígenes, sean cuales sean, camina con un peso noble en la espalda, no como carga sino como estandarte. La conexión con la historia personal, con los valores aprendidos y con la esencia de quienes lo precedieron, le otorga un sentido de continuidad que alimenta su confianza. Así, cada paso que da no es solo para sí, sino para una cadena de almas que, de alguna manera, lo acompañan. Esta conciencia le infunde una fuerza adicional, pues sabe que su brillo es parte de un linaje de luz. Otro aspecto silencioso pero vital es el dominio de la humildad consciente. La verdadera realeza no necesita imponerse, y Leo, cuando alcanza su madurez, entiende que el respeto y la admiración se ganan más con la integridad que con la exhibición. En ese punto, aprende a escuchar tanto como a hablar, a permitir que otros brillen sin sentir que su propia luz se apaga, y a liderar no desde el ego, sino desde el ejemplo. Es en ese equilibrio donde su presencia se vuelve magnética y su liderazgo, incuestionable, porque ya no se trata de ser visto, sino de ser recordado. En el viaje hacia la felicidad total, Leo también necesita abrazar la versatilidad emocional. Su fuego fijo le otorga una dirección clara, pero el mundo está hecho de cambios y giros inesperados. Aceptar que incluso el rey del zodiaco puede reinventarse, cambiar de rumbo y volver a comenzar sin perder su dignidad, le otorga una libertad que pocos pueden alcanzar. Esa capacidad de adaptarse sin dejar de ser el mismo le permite transitar las estaciones de la vida sin quedar atrapado en un único paisaje. La conexión con la naturaleza y con el mundo físico es otro alimento sagrado para su alma. El contacto con la tierra, el sol, el aire libre y los escenarios que le permitan expandir su energía sin límites revitaliza su espíritu y le recuerda que su fuerza proviene de algo más grande que él. En esos momentos en los que siente el calor del sol en su piel o escucha el rugido del viento, Leo reconoce su parentesco con las fuerzas primordiales, y esa comunión le renueva para enfrentar cualquier desafío. También es fundamental el arte de cultivar relaciones que nutran, no solo que acompañen. Leo puede atraer a muchas personas por su carisma, pero su felicidad se afianza cuando elige rodearse de quienes celebran su esencia sin intentar apagarla, de quienes lo inspiran a crecer y de quienes no temen mostrarle verdades necesarias. En estos vínculos sinceros y leales encuentra un espejo que refleja su grandeza sin distorsiones, recordándole que el amor auténtico no se mide en halagos, sino en la solidez de los actos. La espiritualidad, entendida no como dogma, sino como la búsqueda constante de sentido y conexión con lo trascendente, se convierte en un faro silencioso en su camino. Cuando Leo comprende que su luz es parte de una luz mayor, que su fuego es una chispa del fuego eterno que mueve al universo, encuentra una paz que no depende de las circunstancias. Ese despertar lo libera del miedo a la pérdida, porque sabe que nada de lo que es esencial puede ser arrebatado. Finalmente, el acto de celebrar sus propias victorias, por pequeñas que sean, es un hábito que sostiene su felicidad. La tendencia a mirar siempre hacia la próxima meta puede hacerle olvidar lo que ya ha conquistado, pero cuando se detiene a honrar cada paso logrado, su confianza se fortalece y su corazón se llena de gratitud. Esta gratitud, a su vez, se convierte en un imán para nuevas bendiciones, porque el universo responde al corazón que reconoce la abundancia ya presente. En ese equilibrio entre fuerza y sensibilidad, entre expansión e introspección, entre dar y recibir, Leo no solo alcanza la felicidad total, sino que la convierte en un estado natural, un rugido sereno que resuena más allá del tiempo y que, como el sol, no necesita permiso para volver a salir cada día. Hay en el corazón de Leo una fuerza que no solo se nutre de la luz, sino también de las sombras que ha aprendido a atravesar. La felicidad total no surge únicamente del brillo continuo, sino de la capacidad de transitar noches largas sin olvidar que el amanecer es inevitable. El fuego que lo habita se fortalece cuando entiende que incluso en el silencio más denso hay semillas germinando, y que en los momentos de aparente calma está construyendo la resistencia que lo hará indestructible. En esa comprensión, la paciencia y la fe se convierten en aliadas invisibles que sostienen su corona incluso cuando los aplausos callan. La plenitud para Leo también se forja en la capacidad de reconocer la belleza de los ciclos.
Saber que no todas las temporadas exigen un rugido, que hay tiempos para recolectar y otros para sembrar, le permite usar su energía con sabiduría. Esta conexión con el ritmo natural del universo lo lleva a descubrir que no necesita forzar el curso de las cosas para que su destino se cumpla. Como el sol que no se apresura a salir ni se retarda al ponerse, Leo aprende que su luz siempre llega a tiempo, y que su brillo es más intenso cuando se respeta el flujo orgánico de la vida. Existe además un poder inmenso en la manera en que Leo aprende a manejar el silencio interior. Acostumbrado a brillar hacia afuera, su felicidad se multiplica cuando encuentra el valor de brillar hacia adentro, iluminando las zonas de su alma que antes evitaba mirar. Allí descubre viejas heridas, miedos no confesados y sueños olvidados, y al abrazarlos, transforma cada sombra en parte de su fuerza. Este proceso interno no le resta esplendor, sino que le da una profundidad que convierte su luz en algo más cálido, humano y duradero. La alegría de Leo también crece cuando permite que la creatividad fluya sin las cadenas de la perfección. Crear por el puro placer de crear, sin que cada obra tenga que ser un monumento o un espectáculo, le abre un espacio íntimo de juego y libertad. Esa creatividad sin presión es como un manantial secreto donde se refresca y recuerda que la vida no siempre es una competencia, sino también un baile improvisado en el que cada paso es valioso por sí mismo. La gratitud hacia el presente es otro cimiento oculto de su felicidad. Leo, que suele soñar en grande y mirar hacia horizontes lejanos, alcanza un equilibrio profundo cuando aprende a enamorarse de lo que ya tiene, de las personas que lo rodean y de los instantes que componen su día a día. Esta gratitud lo conecta con una abundancia que no depende de la aprobación externa ni de logros grandiosos, sino de la certeza de que su vida ya está llena de tesoros invisibles. El manejo del desapego también se revela como una habilidad crucial. La intensidad con la que Leo ama y se entrega puede llevarlo a aferrarse a personas, situaciones o reconocimientos que ya cumplieron su ciclo. La felicidad plena llega cuando comprende que soltar no significa perder, sino liberar espacio para nuevas formas de amor, éxito y propósito. Al dejar ir lo que ya no vibra con su esencia, el universo responde abriéndole caminos que antes parecían inalcanzables. En su viaje, Leo descubre que su mayor triunfo no es que el mundo lo vea, sino que él mismo se vea con claridad. Reconocer sus luces sin negarlas y sus sombras sin temerlas lo convierte en un ser completo, consciente y libre. En ese estado, su brillo ya no busca validación, porque entiende que su luz es un derecho innato y no una recompensa. Y es entonces, en ese equilibrio entre orgullo y humildad, entre fuego y calma, cuando Leo alcanza una felicidad tan sólida que ni el tiempo ni las circunstancias pueden arrebatarle. En la travesía de Leo hacia la felicidad total hay territorios que pocas veces son explorados pero que guardan la esencia de su verdadera plenitud. Entre ellos se encuentra el arte de cultivar la calma en medio del propio fuego. El signo regido por el sol lleva una energía que tiende a irradiar sin descanso, pero la felicidad se expande cuando esa luz aprende a descansar en su propio centro, sin la necesidad de desbordarse siempre hacia afuera. Al dominar la quietud, Leo descubre que incluso el astro más brillante se beneficia de pausas para renovar su fulgor, y que el silencio no es ausencia de vida, sino el espacio donde el alma se reordena y se prepara para el siguiente gran resplandor. La maestría emocional se convierte en otro cimiento profundo que rara vez se aborda. El corazón leonino es intenso y ardiente, y sus emociones, cuando no son comprendidas, pueden consumir más energía de la que aportan. Al aprender a observar sus sentimientos sin reaccionar de inmediato, y al reconocer el origen de sus impulsos, Leo logra que su fuego sea una fuerza creadora y no destructiva. Esta comprensión le concede el poder de decidir en qué batallas invertir su rugido y en cuáles elegir la diplomacia y la gracia como herramientas más poderosas que el impulso. Un aspecto esencial pero poco explorado es la capacidad de inspirarse en otros sin sentir que su propio brillo disminuye. El orgullo leonino, cuando está equilibrado, se convierte en un puente hacia el aprendizaje constante. La felicidad crece cuando puede admirar talentos ajenos y absorber de ellos lecciones que fortalezcan su propio camino. En este acto se libera de la trampa de la comparación y transforma cada encuentro en una oportunidad de expandir su propia grandeza. También es vital la reconciliación con la vulnerabilidad. A menudo, Leo siente que debe mostrarse fuerte e inquebrantable, pero la plenitud real florece cuando entiende que abrir su corazón no le quita poder, sino que lo humaniza y lo acerca a vínculos más auténticos. Permitir que otros vean sus dudas, sus miedos y sus sueños inacabados lo convierte en un líder cercano, capaz de inspirar no solo por sus victorias, sino también por la forma en que enfrenta sus pruebas. La integración del juego como parte de la vida es otro pilar olvidado.
En su afán de cumplir metas y sostener su imagen de fortaleza, Leo puede olvidar que la risa, el juego y la espontaneidad son combustibles tan necesarios como el reconocimiento y el éxito. Al recuperar su conexión con la ligereza, su espíritu se oxigena y su creatividad alcanza niveles imposibles de lograr desde la rigidez. El gozo de lo simple se convierte entonces en un recordatorio de que no todo triunfo debe ser solemne, y que la alegría es en sí misma una victoria. El contacto con lo desconocido y la apertura a lo imprevisible también le aportan matices a su felicidad. El fuego fijo de Leo busca dirección y control, pero cuando se atreve a explorar caminos inciertos, a viajar sin mapa y a probar experiencias fuera de su zona de confort, descubre que su luz puede adaptarse y brillar en cualquier terreno. Esta valentía de soltar el control le permite crecer más allá de lo que imaginaba y encontrar tesoros en lugares inesperados. La relación con el tiempo adquiere un valor sagrado. Leo prospera cuando comprende que no necesita apresurarse para demostrar nada, que cada etapa de su vida tiene su propia belleza y que la juventud, la madurez y la vejez son diferentes rostros del mismo sol. Honrar cada capítulo, en lugar de añorar el anterior o ansiar el siguiente, le da una paz que lo libera de la presión de la prisa y lo conecta con el presente como un escenario perfecto para desplegar su grandeza. Finalmente, la felicidad total de Leo se cimenta cuando su vida se convierte en un legado más que en una simple historia personal. El momento en que comprende que sus actos, su manera de amar y de liderar, y su capacidad de encender la esperanza en otros son huellas que perdurarán más allá de su paso terrenal, transforma su visión de la existencia. Ya no busca solo brillar, sino iluminar caminos para que otros también brillen. Y en esa expansión, su luz deja de pertenecerle únicamente, convirtiéndose en parte del fuego eterno que sostiene y embellece al mundo. En el vasto entramado de su destino, Leo encuentra una verdad que rara vez se menciona: la importancia de aprender a descansar sin sentirse culpable. El fuego que lo impulsa a crear, liderar y conquistar mundos necesita también la quietud como alimento. El descanso consciente no es inactividad, sino un acto sagrado de preservación de la fuerza vital. Cuando Leo se permite reposar, no solo recupera energía, sino que sus ideas maduran en silencio y su intuición se agudiza. El verdadero rey sabe que una corona no se sostiene solo con coraje, sino también con la sabiduría de pausar para observar su reino con mirada clara. La felicidad total se expande cuando comprende que su voz no siempre tiene que ser la más fuerte para ser escuchada. La autoridad natural que emana de su presencia se fortalece cuando elige hablar desde la calma y no desde la prisa, cuando sus palabras no buscan impresionar sino transformar. Descubrir que la influencia no depende del volumen, sino de la coherencia entre lo que se dice y lo que se hace, le otorga un poder silencioso que perdura mucho más que cualquier discurso encendido. También hay un terreno poco explorado en su camino hacia la plenitud: la capacidad de convivir con la imperfección. El impulso leonino por la excelencia puede convertirse en una trampa si lo hace esperar condiciones perfectas para actuar o sentirse satisfecho. La plenitud aparece cuando acepta que el brillo no siempre es impecable y que la belleza, muchas veces, reside en lo inacabado. Esa aceptación le otorga libertad para moverse con más ligereza, para crear, amar y liderar sin la carga del perfeccionismo. El sentido del humor se revela como un aliado secreto. Leo, con su natural intensidad, a veces olvida que la risa es una forma de luz que desarma tensiones y abre caminos donde la seriedad no llega. Aprender a reírse de sí mismo, de sus propios tropiezos y exageraciones, le recuerda que incluso el sol juega con las nubes y que la alegría compartida es una forma de reinar sin imponer. La conexión con los ciclos cósmicos es otro aspecto que fortalece su felicidad. Reconocer que su energía crece y se repliega siguiendo patrones invisibles le permite honrar sus propios ritmos. El conocimiento astrológico le muestra que hay momentos para la expansión y otros para la introspección, que el mismo sol que lo rige atraviesa amaneceres y ocasos. Cuando sincroniza su vida con estos pulsos naturales, siente que su camino fluye sin resistencia y que cada acción tiene el respaldo del universo. La capacidad de transformar la envidia en inspiración también le abre nuevas puertas. Su brillo atrae miradas y comparaciones, y esto puede despertar sombras ajenas e internas. En lugar de luchar contra ello, la plenitud surge cuando utiliza esos reflejos como catalizadores para crecer, como recordatorios de que siempre hay nuevos niveles de maestría por alcanzar. Esta alquimia convierte lo que podría desgastarlo en un impulso para seguir expandiendo su luz. La relación con el pasado es otro territorio que requiere exploración. La felicidad plena llega cuando Leo no solo honra sus triunfos, sino que también se reconcilia con sus errores y heridas, viéndolos como parte de su forja. Cada cicatriz, física o invisible,
se convierte en una medalla que atestigua su capacidad de sobrevivir y prosperar. En lugar de cargar con remordimientos, integra su historia como un relato épico en el que cada capítulo, incluso los más oscuros, tiene un propósito. Finalmente, existe una dimensión trascendental en la que Leo entiende que su luz no le pertenece del todo. Es un canal del sol, un portador de una energía que no es solo para sí mismo, sino para aquellos que se cruzan en su camino. Cuando vive con la conciencia de que su brillo es también un servicio, un acto de dar calor, esperanza y dirección a otros, su felicidad deja de ser un estado personal para convertirse en una fuerza que lo trasciende. Y en ese momento, la eternidad se refleja en su mirada, porque ha comprendido que un corazón que irradia amor verdadero nunca se apaga. En lo más profundo del camino que Leo recorre hacia la felicidad total se encuentra la comprensión de que su luz no solo es un don, sino una responsabilidad. El brillo que lo acompaña desde que nació bajo el regente solar no está destinado únicamente a iluminar su propio sendero, sino también a encender antorchas en la vida de otros. Esta conciencia lo aleja de la tentación del aislamiento y lo acerca a la verdadera grandeza, aquella que se mide no por el trono que ocupa, sino por la cantidad de corazones que ha ayudado a elevar. Su poder se expande cuando entiende que cada gesto de generosidad, cada palabra que inspira, cada acto de protección hacia los suyos, alimenta un legado que ningún eclipse podrá borrar. El amor por la vida, innato en su signo, alcanza una dimensión más profunda cuando deja de depender únicamente de las conquistas visibles y se abre a la magia de lo invisible. La capacidad de sentir gratitud por lo que no se puede tocar ni medir, por la simpleza de una mirada sincera o el calor del sol en la piel, lo reconecta con la esencia que lo hizo grande desde el principio. La felicidad no se limita entonces a los triunfos públicos, sino que se alimenta también de victorias íntimas, silenciosas, que fortalecen su espíritu sin necesidad de testigos. En el transcurso de su destino, Leo descubre que el dominio sobre sí mismo es un reino más vasto que cualquier territorio exterior. Aprender a gobernar sus emociones más intensas, a no dejarse arrastrar por impulsos momentáneos y a canalizar su fuerza hacia metas que lo engrandezcan es una de las conquistas más difíciles, pero también la más duradera. El verdadero líder no es aquel que controla a otros, sino aquel que puede mirar dentro de sí, reconocer sus tempestades y calmarlas con su propia luz. Esta maestría interna le otorga un magnetismo sereno que atrae respeto genuino y lo protege de quienes intentan apagar su fuego. Otro aspecto que rara vez se aborda es su relación con el misterio. A pesar de su naturaleza directa y clara como el día, la felicidad total para Leo se enriquece cuando abraza lo desconocido, cuando permite que la vida lo sorprenda y lo lleve por caminos que no imaginó. La previsibilidad puede ser cómoda, pero el alma de fuego también necesita desafíos que despierten su instinto, que lo empujen a descubrir nuevas facetas de sí mismo. Es en esas travesías inciertas donde Leo recuerda que su fuerza no proviene solo de la certeza, sino de su capacidad para encender luz incluso en la oscuridad. La capacidad de perdonarse a sí mismo se erige como una piedra angular de su plenitud. El orgullo leonino puede hacerlo exigente consigo mismo hasta el punto de no tolerar sus propios errores, pero cuando entiende que cada equivocación fue un peldaño necesario en su ascenso, se libera del peso de la autocrítica paralizante. Perdonarse no es olvidar, sino transformar la herida en cicatriz dorada, símbolo de su capacidad para resurgir. En este acto de compasión interna, su fuerza se vuelve más humana y, por tanto, más invencible. En la dimensión astrológica, la conexión de Leo con su regente, el Sol, le recuerda que cada día es un renacimiento. La felicidad no se guarda como un trofeo que se conquista una vez y se conserva intacto, sino que se construye como un amanecer perpetuo. Así como el astro rey no teme desaparecer en la noche porque sabe que regresará, Leo aprende a no temer las pausas, las transiciones o las pérdidas, pues confía en que su luz interior es eterna y que siempre encontrará la forma de volver a brillar. El vínculo con su propio cuerpo se convierte también en un elemento crucial. Cuidar su vitalidad física no es solo una cuestión de salud, sino un acto espiritual que honra el templo donde arde su fuego. Cuando escucha sus necesidades, nutre su energía y se mueve con la fuerza y elegancia que le son naturales, su magnetismo crece y su presencia se vuelve aún más inspiradora. La armonía entre cuerpo y espíritu se traduce en una proyección de poder que no necesita imponerse, porque simplemente se siente. En el punto más elevado de su camino, Leo comprende que su felicidad no es un destino final al que llegar, sino una forma de caminar, un estilo de vida en el que cada paso es consciente, cada acto es una afirmación de su esencia y cada día es una oportunidad para encender un poco más de luz en el mundo.
su viaje se transforma en una epopeya personal donde la grandeza no se mide solo por lo que logra, sino por la manera en que, incluso en sus momentos más humildes, sigue siendo fiel a la realeza de su espíritu. Así, su corona deja de ser un adorno y se convierte en la manifestación de una vida vivida con amor, coraje y un fuego que, lejos de consumirse, se renueva con cada latido. En las profundidades de la esencia de Leo, donde el fuego no solo ilumina sino que purifica, existe un territorio de sabiduría que rara vez se menciona y que es indispensable para la felicidad total. La energía solar que lo rige le ha otorgado un brillo natural que muchos ven como un privilegio, pero que en realidad conlleva el arte de sostenerlo sin que se convierta en una carga. El dominio de ese arte se encuentra en saber cuándo encender su fulgor al máximo y cuándo resguardarlo para que no se desgaste. Así como el sol no permanece en el cenit todo el día, Leo necesita comprender que su luz gana fuerza en la alternancia, en la danza entre mostrar y preservar, entre irradiar y recargar. Existe también una grandeza silenciosa en su capacidad de transformar la soledad en un santuario. Aunque su signo está hecho para interactuar, liderar y vibrar con la energía de otros, el desarrollo de un espacio interior propio, donde su voz sea la única que resuene, se convierte en un pilar para su equilibrio. En esos momentos de introspección, Leo no deja de ser el rey, pero se convierte también en sabio, escuchando lo que su corazón tiene para decir sin el eco de las expectativas ajenas. Es allí donde descubre que la felicidad no depende exclusivamente del aplauso colectivo, sino también de la paz que logra al encontrarse consigo mismo. La conexión con el arte y la belleza es otro sendero que le otorga plenitud. No se trata solo de crear o admirar obras grandiosas, sino de aprender a ver la estética en lo cotidiano, la luz que atraviesa una ventana, un gesto genuino, un instante efímero que sin embargo queda grabado como si fuera eterno. Esta apreciación lo eleva, porque lo hace consciente de que la vida misma es una obra maestra en constante construcción y que él, como parte del universo, también es un artista que moldea su destino. En su viaje, Leo se enriquece enormemente cuando desarrolla la capacidad de escuchar profundamente. Acostumbrado a brillar como protagonista, el acto de otorgar total atención a otro ser humano se convierte en una fuerza transformadora. En esa escucha auténtica descubre perspectivas que amplían su visión, y a través de ellas su liderazgo se vuelve más humano, más consciente y más poderoso. El líder que sabe escuchar inspira no por su autoridad, sino por la sabiduría que refleja en sus acciones. La felicidad total también se nutre de la reconciliación con los cambios inevitables. Su naturaleza fija tiende a aferrarse a lo conocido, pero la verdadera expansión llega cuando entiende que cada cierre es una puerta hacia una versión más grande de sí mismo. El sol que lo rige jamás es el mismo de un día para otro, su luz y su posición cambian constantemente, y sin embargo, nunca deja de ser el sol. Así también, Leo descubre que puede transformarse sin perder su esencia, adaptarse sin renunciar a su identidad y evolucionar sin olvidar sus raíces. El desarrollo de la compasión hacia aquellos que no comparten su fuerza innata es otro aspecto que amplía su grandeza. Su fuego puede ser tan intenso que olvida que no todos poseen esa misma energía para enfrentar la vida. Cuando aprende a comprender las batallas ajenas sin juzgarlas, su corazón se vuelve aún más noble y su influencia, más inspiradora. En este acto, su liderazgo deja de ser un estandarte solitario para convertirse en un refugio donde otros encuentran fuerza y dirección. El contacto con la naturaleza, más allá de lo contemplativo, se presenta como una fuente inagotable de recarga espiritual. Sentir la tierra bajo sus pies, el calor del sol sobre su piel o el murmullo del viento entre las hojas lo reconecta con su origen estelar. En esos instantes, se reconoce como parte del orden cósmico y entiende que su luz es un reflejo directo de la energía universal que da vida a todo. Este vínculo lo fortalece y lo vuelve más consciente de su papel como custodio de la vitalidad y la alegría en su entorno. Finalmente, Leo alcanza una felicidad más profunda cuando su vida adquiere un sentido de ofrenda. No se trata solo de recibir honores o disfrutar de su brillo, sino de usarlo para sembrar esperanza, amor y confianza en quienes lo rodean. La grandeza verdadera no está en cuanto se eleva por encima de los demás, sino en cuanto eleva a los demás consigo. En ese momento, deja de ser solo un signo regido por el sol para convertirse en un sol viviente, cuya luz no tiene final porque no depende del tiempo ni de las circunstancias, sino de la infinita capacidad de un corazón que sabe dar sin agotarse y amar sin medida. En la vastedad de su viaje, Leo descubre que la felicidad total no se sostiene solo en la fuerza del momento presente, sino también en la capacidad de proyectarse más allá de sí mismo, sembrando huellas que trasciendan el tiempo.
El fuego que lo habita, regido por el sol, le otorga una energía que puede consumirse en el instante o convertirse en llama eterna, y la diferencia está en el uso consciente que le da. Cuando comprende que su luz puede ser un legado, cada acción adquiere un sentido más profundo, cada palabra deja de ser fugaz y cada paso se convierte en parte de una obra mucho más grande que su propia vida. En este sendero, la habilidad para aceptar la vulnerabilidad del alma se vuelve un acto de valentía suprema. Mostrar sus dudas, sus temores y sus anhelos más íntimos no disminuye su grandeza, sino que la amplifica. El mundo tiende a admirar la fortaleza visible, pero lo que realmente inspira es la fortaleza invisible que surge de abrazar la propia humanidad. Al abrir su corazón sin temor a ser herido, Leo enseña que la verdadera realeza no se define por la ausencia de grietas, sino por la luz que es capaz de filtrarse a través de ellas. Otra dimensión poco explorada es la manera en que aprende a convivir con la impermanencia. El sol, aunque parece eterno, cambia cada segundo, y así también Leo debe aprender que nada permanece estático. Personas, proyectos, emociones y escenarios evolucionan, y en esa constante transformación reside la oportunidad de reinventarse. Cuando deja de resistirse al flujo natural de la vida, la energía que antes gastaba en retener se convierte en impulso para crear, expandir y explorar nuevos horizontes. El despertar de su intuición es también una de las llaves que abren puertas secretas hacia la plenitud. Acostumbrado a guiarse por su voluntad y determinación, Leo descubre un poder aún mayor en esa voz interna que trasciende la lógica. La intuición, como un sol interior, le indica cuándo avanzar con fuerza y cuándo esperar con paciencia, cuándo rugir y cuándo observar. Al aprender a confiar en ella, su camino se alinea con sincronías y oportunidades que parecen tejidas por el propio universo. En la construcción de su felicidad, la capacidad de celebrar las victorias ajenas se convierte en un pilar de nobleza. En lugar de ver en el éxito de otros una amenaza a su brillo, lo toma como una confirmación de que la abundancia es infinita y que siempre hay espacio para que más luces se enciendan. Esta visión lo libera de la competencia estéril y lo coloca en el lugar del líder generoso que inspira por cooperación y no por imposición. La relación con el tiempo adquiere un sentido sagrado cuando entiende que no todo debe suceder de inmediato. Su fuego natural lo impulsa a actuar, pero la verdadera sabiduría está en saber esperar sin perder el entusiasmo. La paciencia, cuando es consciente, se convierte en un arma silenciosa que le permite elegir el momento exacto para actuar con la máxima eficacia. En ese dominio del tiempo, Leo se asemeja al sol que, sin apresurarse, sabe que cada amanecer es inevitable. En su interior también hay un llamado profundo a reconciliarse con su sombra. Esa parte de sí que a veces niega o esconde es, en realidad, una reserva de fuerza latente. Al integrarla, ya no lucha contra sus propios instintos, sino que los canaliza hacia metas constructivas. La sombra no apaga su luz, sino que le da relieve, contraste y profundidad, haciendo que su brillo sea más real y más humano. En lo más alto de su evolución, Leo entiende que la felicidad plena no es un estado fijo, sino un fluir constante entre expansión y recogimiento, entre conquista y contemplación, entre liderazgo y aprendizaje. El rugido que antes buscaba imponerse se transforma en un canto que invita a otros a encontrar su propia luz. Así, su existencia deja de ser solo una historia personal y se convierte en un faro que, como el sol, sigue alumbrando incluso cuando ya no está presente en el horizonte, porque la verdadera grandeza no muere, se multiplica. En lo más profundo del alma de Leo existe una comprensión latente de que la verdadera plenitud no nace únicamente del reconocimiento exterior, sino de la armonía interna entre su fuego creador y la paz que lo contiene. Cuando logra que la llama que lo impulsa arda sin consumirlo, se abre un espacio interior donde la inspiración fluye sin esfuerzo, donde las ideas no son destellos fugaces sino ríos constantes que alimentan su propósito. Ese estado de equilibrio no significa renunciar a la intensidad que lo define, sino aprender a dirigirla con la precisión de un rayo de sol que ilumina justo donde se necesita, sin dispersarse. En su viaje, el dominio de la palabra adquiere un papel sagrado. Leo posee un don natural para expresarse con fuerza, pero cuando une esa capacidad con la sabiduría de elegir el momento y el tono exactos, su voz deja de ser solamente una manifestación de voluntad para convertirse en un catalizador de cambios profundos. Un discurso nacido del corazón solar no solo persuade, sino que enciende la llama dormida en quienes lo escuchan, y en ese acto Leo encuentra un reflejo más puro de su propia grandeza. El contacto con la naturaleza se presenta como otro portal hacia su felicidad. El sol, su regente, es el guardián de todos los ciclos vitales, y cuando Leo se sumerge en la inmensidad de un amanecer, en la calma del océano o en la majestuosidad de una montaña, algo en él recuerda su origen cósmico.
La conexión con los elementos le devuelve una visión más amplia de sí mismo, recordándole que no es un rey aislado, sino parte de un reino vasto y vivo, donde cada ser tiene un lugar y una misión. Esa humildad ante la magnitud del universo no disminuye su valor, sino que lo eleva a un liderazgo más consciente. La capacidad de reinventarse una y otra vez es otro don que, aunque natural, solo florece cuando se permite soltar antiguas versiones de sí mismo. El sol nunca es el mismo de un día para otro, y Leo, al aceptar que también está hecho de constantes amaneceres y ocasos, comprende que la transformación no es pérdida, sino evolución. Cada etapa que deja atrás no se borra, sino que se integra en la memoria luminosa de su historia, haciéndolo más fuerte y más profundo. El silencio, muchas veces relegado en su vida, se convierte en un aliado inesperado. Acostumbrado a brillar y a manifestar su presencia, descubre que en la quietud se ocultan revelaciones imposibles de encontrar en medio del ruido. En esos instantes donde no hay público ni escenario, su luz se encuentra con su propia fuente, y de ese contacto nace una energía más pura, más serena y más inquebrantable. En el terreno de los vínculos, la plenitud se expande cuando aprende a rodearse de almas que no solo admiran su luz, sino que también saben sostenerla cuando se apaga momentáneamente. La lealtad y la honestidad se vuelven pilares inquebrantables, y en relaciones basadas en autenticidad mutua, Leo halla un refugio donde puede descansar su corona sin temor a perderla. Esa confianza le permite mostrar todas sus facetas, incluso las que el mundo no siempre ve, fortaleciendo así su sentido de pertenencia. En lo más profundo, la felicidad de Leo también se alimenta de su capacidad de inspirar sin necesidad de controlar. Cuando deja que su ejemplo hable más fuerte que sus órdenes, su liderazgo trasciende la autoridad para convertirse en magnetismo. No necesita imponerse, porque su sola presencia despierta respeto y admiración, y esa influencia natural es mucho más duradera que cualquier trono temporal. En última instancia, la clave más sutil pero más poderosa es comprender que su luz no compite con ninguna otra, porque el sol no se apaga cuando aparecen las estrellas, simplemente cede el turno para que otros brillen. Ese entendimiento le otorga una libertad inmensa, porque deja de temer la sombra y empieza a verla como parte esencial de la danza eterna entre luz y oscuridad. Así, Leo se convierte en un soberano que no gobierna desde la imposición, sino desde la inspiración, dejando tras de sí un legado que arde en la memoria del tiempo mucho después de que su voz se haya apagado.